Jalan yang menuju ke jalan Batu Karut, ya. Ini orang tidak update, merame-nya. Halo, teman-teman, salam. Jalan Talun ya, yang ke atas sana itu adalah Kampung Talun ya teman-teman. Jadi untuk teman-teman yang mungkin melihat-lihat sekedar belum melihat-lihat di daerah sini itu sangat mantap sekali pemandangannya, karena pesawahan-pesawahan yang begitu hijau di sini ya sangat indah sekali. Di ini juga ini ada saluran-saluran air yang ya bisalah untuk buyang-buyang ya untuk anak-anak biasanya nah teman-teman yang mungkin di kesempatan siang hari ini kita akan nanti kita akan lihat ke atas sana ya teman-teman bagaimana eh, situasi dan keadaan alam yang ada di sana ya teman-teman nanti teman-teman bisa ikuti saja perjalanan Ajahra Vlog jangan lupa di subscribe dulu yang baru menemukan channel Ajahra Vlog ya teman-teman Oke, okay, kita lanjut saja perjalanan hari ini. Ya, yeah, dia. Oke, okay, teman-teman, hari ini kita akan ke uh, sawah Talur, ya. Nah, kita lewatnya dari jalanannya, ya, teman-teman. Nah, dari sini kita akan masuk. Wah, oh, sangat indah oh, ya jalannya rumahnya masih kecil. Oh, ingat di sini ya. Aja juga indah banget di sini. Oh, wah, oh. Kita sudah berada di kampung Talun, ya. Nah, di sini ini pesawatnya sangat indah sekali, ya. Teman-teman bisa dilihat, ya, di pesawat yang ada di sini. Nah, sebelah sana itu Cigendur, ya, teman-teman. Ini ada rumah, ya, di pesawat ini. jalan yang menuju ke jalan batu karut ya dari sini teman-teman pemandangannya juga sangat indah sekali di sini ya pokoknya sangat mantap ya teman-teman pesawahan pesawahannya juga masih belum ini ya belum dipanen ini kita ke atas nih teman-teman nah, ini ada ubi nah kesana tuh perumahan warga ya teman-teman pokoknya daerah sini tuh masih adem ya suasana di pedesaan ya yang ada di Batu Karut rumah yang sebelah sini ya teman-teman Aduh Nah ini berada di pesawahan ya teman-teman Rumahnya ya kosong ya teman-teman teman-teman ini satu bus ya ini adalah irigasi saluran irigasi ya teman-teman dari sini. Ini rumahnya aduh enggak terurus kayaknya ya teman-teman. Nah dulu saya sekitar tahun 2023 eh 2000 2003 ya kalau nggak salah. Dulu sering banget main ke sini ya teman-teman sekarang sudah banyak perubahan. Nah, di sini dulu tuh gak ada rumah ya, cuman ada satu. Kalau nggak salah, yang sebelah sana tuh yang rumah itu satu ya. Kalau sekarang ini sudah banyak sekali ya rumah-rumah di sini. Nah, kesananya itu ada jalan ya yang menuju ke lapang bola ya teman-teman. Cuman hari ini kita sampai di sawah ini saja ya Nah kesana itu jalan yang menuju ke Sadah ya Itu ada jalan sebelah sana ya teman-teman Nah di sebelah sana ada rumah juga ya ada satu rumah yang berada di seberang sana tapi jalannya kayaknya dari Cigentur ya teman-teman bukan dari sini ya oke teman-teman kita balik lagi ke tempat yang ada jalan tadi ya teman-teman ini rumah kayaknya nih ada penghuni ya kosong ya sengaja dikosmin kayaknya tapi ada tulisan rumah ini dijual ya nah, untuk teman-teman yang mungkin mau di sini tapi saya kurang tahu itu ada nomor teleponnya ya ini ada nomor teleponnya ya masih proses ya. ya sawahnya di sini. Ini jalannya ya, teman-teman. Sawahnya-sawahnya sangat hijau sekali di sini. Nah, ke sana itu pasir jati ya, teman-teman, yang menuju ke Makan ya. sawahnya juga ini masih mentah-mentah ya belum matang nah, di sana ada irigasi ya dan sawahnya ini menuju ke sana ya, teman-teman. Ke apa namanya? Ke jalan ke irigasi ya. Yang itu Kampung Talunnya. Di mana, aja? Di Tongok ya orang <gulungan> Meh <mengir> rame nya spot jalannya di sini masih mantap ya teman-teman tuh sih nah itu jalan yang ke talun tong eh talun atas ya teman-teman ini sangat mantap sekali ya ini kita menuju ke bawah ya teman-teman. Kita kembali lagi ke jalan sebelah sana ya. Kita sambil di jalan saja. Nah, ini spot dari sini mangrove. Ini jadi banyak pemancingannya sekarang. Nah, pemancingan sebelah sana. Nah, sebelah sana juga ada ya. Karena ini banyak air ya, jadi sangat cocok sekali untuk pemancingannya teman-teman. Nah, ini sawah-sawahnya juga sangat mantap, pokoknya jalur sini. Beras sekali, ya, teman-teman. Oke okay, teman-teman perjalanan menuju tahun ini hari ini mungkin di itu jalan ke ini jalan yang tembus ke Kabuyutan ya teman-teman. Nah di situ ada situs Kabuyutan ya teman-teman atau Saung Alit ya teman-teman ada di sebelah sana ya nah jalannya kita dari sini ya dari talun tadi nah ini airnya sangat banyak sekali di sini ya di sini tuh nggak bakalan kekurangan air ya teman-teman nah di sini ada dua saluran air ya nah ini satu dan yang di bawah itu sungainya satu ya teman-teman itu mengalir dari tadi ya dan dari atas sana mantap banget ya di sini pemandangannya teman-teman sambil pulang nih teman-teman kita -teman. jalan dulu di sini ya sambil melihat ini airnya sangat mantap sekali ya ini air irigasi ya untuk pengairan sawah yang ada di sini mantap pokoknya. Nah, ke sebelah sana itu udah mulai perumahan warga lagi ya teman-teman. Ini sudah dipanen yang di sebelah sini ya. Udah habis. tuh yang ke sebelah sana itu, uh, sekolahan ya teman-teman yang ada di sebelah sana. Oke, teman-teman ini kita lihat ada mana burung oh burungnya nggak kelihatan bro oke teman-teman kita akan ngintip seekor burung burung yang begitu indah ya teman-teman tuh burungnya hiber ya wah oh, burung apa itu namanya ah ini ada burung langka ya teman-teman oh entah kemana tuh burungnya wah mantap ini burung entah burung yang ada di sawah ini ya oke teman-teman mungkin sampai di sini dulu ya perjumpaan hari ini jalan-jalan ke sawah yang ada di talun ini ya oke terima kasih yang sudah menonton assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh